Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Спортдиз талукьарна кьиле тухузвай передача башламишзава чна. Азиз дустар, эхиримжи йисара ва гьакӀни вири уьмуьрда спортди чи уьмуьрда еке чка кьазва. Вучиз лагьайтӀа сагълам тушир инсандиз кӀвалахдани нетижаяр артух хъсанбур жедач. И кардал чна шадвал ийида хьи, иллаки чи ватанэгьлияр, чи россиявияр дуьньяда физвай ихьтин акъажунра гъалибвилер къачурла, еке шадвал чнани ийизва. Лап и мукьварал чи ватанэгьли, чи районэгьли, КӀварчагъ дередин Экенрин хуьряй тир вичин ери бине алай вахтунда Махачкъалада яшамиш жезва. Гьа са вахтунда гьана Дагъустандин государственный технический университетда сад лагьай курсуна кӀелзавай чи ватанэгьли Велиханов Эльмурад Кеферпатан Кавказдин федеральный округда къайдаяр авачир кукӀунра сад лагьай чка кьуна хтанва. Гьелбетда, им еке агалкьун я. Эхиримжи вахтара ихьтин спортдин жуьрериз санлай нуькведа еке фикир гузва. Заз квез, чан хва Эльмурад Надимович, и агалкьун мубарак ийиз кӀанзава. Къуй квехъ и спортдин рекье ва гьакӀ и кӀелунин рекье ва уьмуьрдани еке агалкьунар хьана кӀанзава. Заз куьне исятда куьрелди лагьана кӀанзава, куьне и агалкьунра, и акъажунра гьикӀ зегьмет чӀугуна, гьихьтин куь бязи экъечӀай гадаяр авазва, квез четин хьана? Да, было тяжело, провёл три боя. В полуфинальном бою было очень тяжело. Я одержал победу по очкам. И в финале дрался со своим с Хасавюрта. Выиграл я на болевой приём на руку и стал первым. Ну, гьана и чи Кьиблепатан, Кеферпатан Кавказдин маса республикайрай, регионрай авай, авачирни? Там были ингуши, чеченцы, ещё другие, Карачай-Черкесия. Вири къугъунра вуна гъалибвал хьана, яни ваз? Спортдин лап вини кӀарариз такабурлудаказ камар къачузвай чи жегьил спортсмен Эльмурад Велиханован къенин йикъал къведалди къазанмишнавай агалкьунар. 1997 лагьай йисан 24 лагьай июндиз дидедиз хьанвай Эльмурада 7 йисан яшда авайла хайи буба Надим Астархановичан гъилик сифте яз каратэ-до секцияда вердишвилер къачуна. 9-12 йиса авайла адакай Дагъустандин, Россиядин ва международный турниррин чемпион ва призёр хьана. 14 йис тамам хьайидалай гуьгъуьниз Эльмурад тайский боксдал ва къайдаяр авачир кукӀунрал машгъул хьана. Идан нетижа яз 2012-14 лагьай йисара панкратиондай Дагъустандин чемпион, гьакӀни грэпплингдай ва спортдин са жуьре тир комбат самооборонадай кӀвенкӀвечи чкаяр кьуна. 16 йисан яшда авайла Эльмурадакай Кеферпатан Кавказдин федеральный округдин тайский боксдай чемпион жезва ва ада спортдин мастердин кандидатвилин тӀвар къазанмишзава. Гуьгъуьнлай 2014 лагьай йисуз Пенза шегьерда кьиле фейи ММА жуьредин акъажунрин чемпионатда вичин заланвиляй сад лагьай чка кьазва. Лап и мукьварал, яни алай йисан 21 лагьай мартдиз Кисловодск шегьерда Кеферпатан Кавказдин комбат самооборонадай кьиле фейи чемпионатда нубатдин сеферда Эльмурад Велиханов чемпионвилин тӀварцӀиз лайихлу хьана. Алай вахтунда жегьил чемпионди апрелдин вацра Звенигород шегьерда кьиле фидай Россиядин чемпионатдиз гьазурвилер аквазва. И карда адал вичин тренерар тир Зайналбек Зайналбековани Анварбек Амирханова еке зегьмет чӀугвазва. Гьелбетда, гьар са акъажунриз фин-хтунин ва иштирак авуниз пулдин харжиярни герек къвезва. Еке тир чухсагъул лугьузва Эльмурадан диде-бубади чпин хциз датӀана къаюмвилин куьмек гузвай Рагьмали Алиеваз. Баркалла викӀегь рухвайриз. Ваз ни гьадал рикӀ гана, гьа спортдал рикӀ гана? Ни къалурна? Никто, сам как-то пошёл. Бубади амуначни? Нет, папа не говорил, как-то сам записался и начал тренироваться. Сифте гьи рекьяй фена вун, гьихьтин? Сперва выиграл чемпионат Дагестана, потом как-то появился интерес, уже начал тренироваться посерьёзнее. Ну, исятда вуна школа акьалтӀани, тушни, студент я? Да, я учусь в политехническом университете в городе Махачкала на первом курсе на заочном. Ваз и машгъул жедай фикирар авазвани гележегдани? Да, я думаю, ну, иншаллагь, хочу по спорту пойти. Гьам ихьтин хаталу спорт тушни, ада япар хазва, нерар хазва, ягъиз, гьана ахьтин кӀвалахар авайди квез чизма? Чаз аквазва эхир телевизорра, эхиримжи вахтара къалурзава. Квез а кӀвалахдикай кичӀе авач, а? Нет, ну это у всех бывает, это в каждом виде спорта может сломаться нос или ухо. В каждом виде спорта. Никто не застрахован от этого. Куьне квез и тренерри, куь муаллимри чирзавай ихьтин кукӀунрин, чухунрин рекьяй къуватар, алакьунар, гьабур куьне куьчейра ахпа ишлемишзавани дуьз лагьайтӀа? Ну, это, стараемся не делать этого. Ну, когда если приходится, уже нужно, конечно. Вучиз гьа и спортдикай гьихьтин хийир ава, яни гьам чарасуз яни гьакӀ уьмуьрда? Ну, не знаю, для кого как. Сад лагьайди, зайиф, жуван патав гвай кас хуьз жеда, тушни? Ну да, за себя можно постоять. Жуван хизан хуьз жеда, жув хуьз жеда. За свою семью, за себя, за друзей. Эльмурад стха, гьелбетда, инал вири сад хьиз машгъул жезвач ман чи районрани, шегьеррани, республикайра. Ваз ви таяриз, туьшериз вуч лугьуз кӀанзава гьа ихьтин спортдал машгъул хьунин рекьяй? Ну, хочу всем своим сверстникам сказать, тренируйтесь, пацаны. Ничего в этой жизни лёгкого не бывает. Слушайте родителей, тренируйтесь, не пейте, не курите. Просто займитесь чем-нибудь. Главное, не бездельничать. Эльмурад, заз аквазва, квез и чи чӀалал рахазни четин я, гьелбетда, куьн Махачкъаладай хьана, чӀехи хьана, квез и урусдал рахаз регьятзава, гьакӀ хьайила заз квехъ агалкьунар хьана кӀанзава. Квез ихьтин и спортдин рекье, уьмуьрдин рекье хъсан агалкьунар хьурай, квез къуватар гурай, рикӀе авай мурадар кьилиз акъатдай сагъвал хьурай. Отойди. Обмен. Бал снимем. Давай, Эльмурад. Финиш, бить в партере запрещено. Давай, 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 давай! Не давай, не давай! Души, души! Стоп бой, стоп бой. В этом бою удушающим приёмом выиграл Велиханов Эльмурад. Бал финиш. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда зи суьгьбетчи Дагъустан Республикадин экономикадин министерстводин отделдин начальник Велиханов Надим Астарханович. Квез салам алейкум, Надим стха. Чаз куьн чи ватанперес, ватандаш яз чида, куьне республикадин ихьтин зурба къуллугърални кӀвалахар ийизва, гьа са вахтунда ви спортдални еке рикӀ алайди я. Куь спортдин рекьяй, жув спортсмен хьиз куьне жегьилар гьазурнава. Заз куьне исятда къе чи суьгьбет къурмишиз кӀанзава и спортдин месэлайриз сифте нубатда. Гьада вуч гузва, гьам куьн гьикӀ машгъул хьайиди гьа кардал? Ну, за Дербентда школа кӀелдайла, гьана гатӀурай физ заниматься спортдал. Ана а вахтунда каратеяр авай тушир, боксдал заниматься хьайиди, первенство Дагестана выиграть авуна, ахпа Махачкъалада кӀелиз акатайла фена каратедиз. Гьанани агалкьунар хьана, ахпа уже гатӀунна тренервал ийиз, чаз чи клуб ава, заниматься аялар, ругуд йис хьана кьабулна чна, ахпа ингье и тренироваться арада и са ругуд кас кя чемпион России хьана, абурукай вад чи гадаяр, лезгияр, ахпа кьве гада призёр Европы, призёр мира гьабур лезгияр. Гила гьабур вири чӀехи хьана, гьарда чпи хизанар хьана, гьарда чпи кӀвалахар ава. Са гада ама, гьада исятда кӀелзава Москвада, Академия наркоконтроля. Исятда ингье вацра хьайи чемпионат России сад лагьай чка кьуна ада, и Стамбулда чемпионат Европадиз фена. Гьелелиг гьикӀ хьанатӀа чидач ана. Вот, ну, куь кӀвалахни и спортдал вердишвилер гуз аялриз агакьзавани? Вахт, ну, исятда дуьз лагьайтӀа четин язва, ну, зун ругудал кӀвалахар жагъ, катна сайдиз тренировкадиз хъфизва. Тренировка жув дифидайла, уже 20 йис жен гьана аваз ки, жув начагъ жедай хьиз, гьакӀ хьайила тренировкаяр галачиз жезвач. И аяларни, жуван гъилик квай аяларни, гьабур успехар акурла, жуван шад жезва, конечно. ГьакӀ хьайила четин жедатӀани, ну, алахъзани физ, гьабур тренировать ийиз. За чиз къе экономикадин амай хилер хьиз, и спортдин машгъулвални чарасуз я. Сагъламсуз инсандивай я хъсан нетижа гьич жедай туш, я чи кӀвалахзавай чкада, я маса рекьяй, гьакӀ хьайила идакай чиз еке куьмек авазва, тушни? Вужар къвезва? Тренировкадиз за кьабулзава школьникар, гъвечӀи аялар, вучиз лагьайтӀа, куьне лагьайвал, гьабур гьа куьчейра, тем более Махачкъалада, ина-ана жедалди, гьабур гьа спортзалда хьун хъсан я. Сад лагьай, кьвед лагьайди, за чидач аялриз гьикӀ чир жезватӀа тренерар лезгияр тирди, къвезвайбур лезгияр жезвайбур. Гьам гена шаз жедай. И зун алахъзава гьабур вилик кутаз. И районриз хтайла, Махачкъала вуч ятӀа, икӀ чин жезвач, Махачкъала чи гадаяр исятда, на самом деле, гзафбур уже гатӀун заниматься жез, каратедиз физва, борьбадиз физва, там, боями без правил заниматься жезва. И жуван ша жез гьа аялар, гьабур успехар хьайила, вучиз лагьайтӀа чӀехи жезвай гъвечӀибурни ван атайла, чи лезгийрикай там чемпионат мира выиграть, там, Европы, гзаф шад жезва лезгияр вилик фена, гьабур ихьтин успехар хьайила. Квез Махачкъалада шартӀар ава чиз машгъул жедай, тушни хъсан? Чаз, чун заниматься жезвай тир йисара и политехнический институтда спортзал авай тир чаз, Тагиров Рашид ганвай тир, гьакӀ от себя заниматься хьуй гадаяр лагьана. Вахт, заман. Вахт ганвай чаз, гьар, ну, неделяда няни къе сят, иридалай сят 10-дал чаз вахт авай тир. Ахпа и йисалай, и 15 лагьай йис гатӀунрал агъуз чун маса школадиз экъечӀна, вучиз лагьайтӀа абурун ремонтар ийизва. И чун гьана чи лезги, Курахсаки са физкультурник ава, Хсен стха лугьуз, гьада чаз са зал анал туькӀуьрна, гьа залда чун исятда. Им за вучиз хабар кьунвайди лагьайтӀа квез, и шартӀар ава лагьана, чи районда ава са-кьве спортшколаяр аваз ама, чӀехи пай хуьрера я спортзал авач, я еке спорткомплекс авач, са хъсан еке соревнованияр тухудай. Гьа кардал чна пашманвал ийизва, гьелбетда, за чиз гьукуматдин кьиле авайбуру, кризисдин вахтар алатайла. Гьа, и темадан за лугьуз кӀанзава, сейчас за и Министерство экономикида за начальник отдела, как раз гьа и пулар ахъайзавай и школайриз эцигиз, рекьер туькӀуьриз, спортивный залар эцигиз. И гьана тенденция икӀ я исятда, гзаф внимание абуру гузва и школайриз, детский садриз, ахпа больницайриз, отдельно спорткомплексриз исятда пулар авачирла, акьван пулар ахъайзавач. ГьакӀ кӀвалах. Ну, школаяр эцигзава, ну, пришкольный спортзалар жедайвал, хотя бы аялриз. Ну, и 15 лагьай йис, 14 лагьай йис гзаф четин йисар, бюджет, федеральный бюджет пулар авач, чинра пулар авач, гьакӀ гзаф объектар эцигзавайбур акъвазарна исятда. Строительство. Исятда чи жегьилар рикӀ алаз килигзавайди ма, къайдаяр авачир кукӀунар, чукӀунар, гьикӀ лугьуда куь борьбадиз ма, бои без правил, смешанные единоборства. Гьа жуьредал гзаф килигзавайди. Гьаник чи лезгияр квазани ихьтин тӀвар-ван авай? Са Жабар Аскеров, Жабар Аскеров, ахпа по кикбоксингу фейи йисуз чи Курахсаки гада ава, Рагим лугьуз, Каспийскда гада, гьам чемпион Европы хьанва. Исятда гьада, исятда хтана ма, Пензадай чидач, Подмосковье чемпионат России выиграл, отбор на мир. Ава гадаяр. Уже 90-е, 2000-е йисариз акьван авачир, исятда чи лезгияр уже вилик физва, заниматься жезва. Вучиз лагьайтӀа икӀ ма, урусри лугьузвай хьиз, в здоровом теле здоровый дух лугьузвай хьиз, икьван чи аялар, чи жегьилар, чи гадаяр заниматься хьайитӀа, гьикьван абур кӀеви, икӀ духдални жедайди я, чаз сагъвал хьайила, гьакьван здоровая нация будет, одним словом, гьа, икӀ лагьайвал. Дишегьли вилидар авазва, бес, зи гъиле кӀвалах квач, ну, чим Дагъустанда, икӀ лугьузва ма, не позволяет особо наше, этот, воспитание, ислам, чтобы рушар заниматься. Но тем не менее, борьбадал рушар ава, легко, ну и боевой абурал авач, боевое искусство ава, тхэквондода ава, каратэ, бои без правил, чина авач. Ну, чи, вот квез чидайвал, куьн ада меркезда яшамиш жезвайди я, чи райондин спортсменар гьихьтин фикӀедал къимет гуз жезва гьана авайбурувай? Авани чаз ихьтин? Ну, чаз дзюдода ава ина, боксда ава. Зунни Варчар дереда авай боксда, Цумурда авайди. Дзюдода, Курбановри. Касумхуьрелай, гьабуру васис ава, гьабуру аялри, гьабуру спортсменри. Ахпа мад валлагь за кӀватӀ туш, ну, боксёрар ава, боксёрар абур. Ну, Курахскийни жезва абур, и чи Хабиб Аллахвердиев, Курушский, ну, за лугьузва, элементарно жувазни, гьа Жабар выступать жедайла, гьа Хабиб выступать жедайла, и раги выступать жедайла хьи, лезгияр акурла, это уже многое значит. Аяларни гьабуруз килигиз физ вилик, стараются подтянуться, быть такими же. Ам гзаф спорт, не только большой спорт, элементарно, аял вахт-вахтунда физкультурадал заниматься жедайла, им лап хъсан кӀвалах я. Это куьчейра анал цӀуна чӀугвадалди, хъвадалди, гьа кӀвалахралди. Ну, чаз исятда ихьтин мумкинвалрикай менфят къачуна лугьуз кӀанзава, куь хвадикай, йикъара Эльмурадикай еке ихьтин агалкьунар къазанмишнава. Генани за чиз вилик маса мурадарни кумазма, сад лагьай мубаракрай квезни, бояз. Гьам гьикӀ машгъуларна, куьне машгъуларнани, вичиз кӀвалах хьанани, гьадан агалкьунар гьикӀ аквазва квез, тренерриз? Гьам гъвечӀи вахтунда гьа захъ галаз спортзалдиз къвез, каратедал заниматься хьайиди я. Амма каратедал заниматься жедайла, до 12 лет ам хьана чемпион Дагестана, России, ахпа Дагомыста, это Сочи къвалал чкада международный турнир выиграл. Ахпа 13 йис хьайила, за лагьана, мад каратэ кӀанзамач, заз это, ну, мад залани гьар инсандиз вичин цель бывает в жизни, и ида целяр пара я, адаз по боям чемпион мира жез кӀанзава, Аллагьди агакьарда. Ахпа зун, давай заниматься хьухь лагьана за. И гьакӀ фена гьа грэпплингдал заниматься жезва, ама борьба там с удушающим, чемпион Дагестана стал. Ахпа по тайскому чемпион Дагестана, СКФО хьана, кандидат в мастера спорта. И по боям тоже выиграл. Исятда это отбор был на Россию, значит, Звенигородда шегьерда, Подмосковье тоже где-то будет чемпионат России. Ахпа гьазурвал аквазва, ахпа гьана, может быть, если гьабур визаяр ахъайна хьайитӀа, Европу, может, поеду. Килиг, ма гьи жеда там. Шадвалда кӀвалахар авазва тахталди. Надим стха, гьелбет, чакай суьгьбетар яргъал жеда. Заз кӀанзава куьне са отпуск къачуна хьизди, мажал жеда хтана чна и чи спортзалдизни фида. Санлай гьикӀ Аллагь гайитӀа, Аллагь гайитӀа. Гьахьтин хийирдин, ихьтин суьгьбетар абуру дагьна тренерризни, аялризни. Заз квез агалкьунар хьана кӀанзава, и чухсагъул лугьуз кӀанзава къе авур суьгьбетда. Сагърай.